Ӟечбуресь, студиын Светлана Вахрушева, эфирын «Элькун иворъёс». Гужемлы пляжъёсты дасямтэзы понна муниципал кылдытэтъёслэн тӧрооссы кыл кутозы. Со сярысь толон Элькун тӧро дорын кенешонын ивортӥз шимучыръёсъя министерстволэн элькунъя управлениеныз кивалтӥсь Пётр Фомин. Куарусёнэ МЧС но прокуратура йылпумъянъёс лэсьтозы. Соку ик интыосын кивалтӥсьёслэсь кылзэс юалозы. Та дыре Удмуртиын 14 пляж усьтэмын, со элькун понна туж ӧжыт. Туэ Пичи Пургаын пыласькон инты усьтыны быгатӥзы. Нош чакланъёссы вал эшшо 15 ёросъёслэн. Но соос пуктэм ужпумъёссэс быдэстыны ӧз тырше. Та дырозь ӧвӧл пляжзы Сарапулын но. Удмуртиысь нюлэсъёсын 1-тӥ куарусёнозь тылпулэсь утиськонъя кужмоятэм режим ужа. Нюлэс возёсъя министерство сак луыны, тылпулэсь утиськонъя куронъёслы саклык висъяны курыса вазиське. Куронъёсты тӥям понна административной кыл кутон чакламын. Огшоры адямиослы штрафъёслэн быдӟалазы 5000 манетозь, кивалтӥсьёслы 40 000, предприятиослы 500 000 манетозь. Нош куронъёсты чаклатэк тылын вырыку тэльёсын тылпу гомӟон учыръёс кылдӥзы ке, янгыш муртъёсты уголовной кыл кутон улэ кыскозы. Выль дышетскон арлы 1300 дышетонъя учреждениосын видеокамераос пуктылэмын луозы. Со сярысь ивортӥз элькунысь дышетонъя но наукая министр Алексей Мирошниченко. Солэн верамезъя, школаосты выль дышетскон арлы дасян чаклам ужрадлыкъя мынэ. Туннэ Вавож, Кез но Юкаменск ёросъёсын ваньмыз ик школаос эскеронъёс пыр потӥзы ни. Соос вань куронъёслы тупало. Дышетонъя учреждениос пӧлысь бадӟым люкетэз 15-тӥ, 20-тӥ гудырикошконлы дась луыны кулэ, пусйиз министр. Кин ке дышетскон арез выль инлыкен мытоз. Сӥзьылысен Кизнер ёросысь Вичурка гуртысь школа но нылпи сад огазеяськозы. Дышетсконни но школа дорысь тодон-валан сётонъя учреждение одӥг липет улэ интыяськемын, но та дырозь нимаз улӥзы ужазы. Оптимизация улсын соослэн инлыксы воштӥськоз, со школа-сад луоз. 1-тӥ сентября, что ли, ми вуомы документъёс, потому что дасян кулэ документъёс, что дасяно, лицензия но выльысен тупатъяно, и мукет документъёс но тупатъяно. Маиз воштӥськоз отын. Кивалтӥсез одӥг кылёз. Кивалтӥсез одӥг кылёз, чуть-чуть, кӧня шуод, пичи гинэ сокращение луоз. Ну, ужасьёс озьы ик кылёзы, шуизы, кызьы кыл сётӥзы, что рабочие места, как так называемые, они останутся. Пичи Пурга ёросын егитъёслэн турслётсы ортчиз. Отчы ёросцентрысь но гурт поселениосысь 18 командаос пыриськизы. Кык нуналъем турслёт узыр вал пӧртэм ужрадъёсын. Егитъёслы пӧртэм ласянь устолыксэс возьматоно но мертано луиз. Ужрадэ вуылӥз Юргис Алексеев. Сизьыметӥ арзэ ини Пичи Пурга ёросысь егитъёс таӵе ӧтчамазы люкаськизы. Нырысь аръёсы куать-сизьым гинэ командаос люкаськыло ке вал, туэ соос 18 луизы ини. Ог-огзылэсь адӟем карыса, пӧртэм гуртъёсысь егитъёс турслётэ пыриськыны мылкыд каризы. Милям командамы дото егит, пинал, кырӟасесь, шулдыръяськисесь, спортсменъёсмы но трос. Кытысьёс? Ми муниципальное образование Постольский, деревняосысь Кечур, Миндерово, Малая Бодья, бичаськемын одӥг командае. Мылкыд дото капчи, шулдыр, куазезъя, шунды пиштэ, мылкыд ӝутскемын. Таӵе мылкыдын вуэмын ваньмыз егитъёс. Турслётэз радъясьёс соос понна пӧртэм вожвылъяськонъёс дасязы. Это у нас туристическая полоса из семи элементов. Все команды на время интересуются, значит, соревнуются в этом случае. Вот. Затем, значит, буксировка автомобиля из шести хороших, сильных мужчин, молодых, значит, в гору на время, тем более на результат. Спорт ӵошатсконъёсын сяна, егитъёслы кырӟаны-вераны быгатэмзэс но мертано луиз. Турслётын угось ёросын ортчылӥсь КВН фестивальлэн крезьгуро люкетэз радъяськиз. Командаосы люкаськон огшоры улонын но юрттэ, шуо егитъёс. Куинетӥ арзэ ини ӵош люкаськимы тани КВН командаен и ӵош улӥськом, ӵош ужаськом. Ну, пӧртэм ужрадъёсы уже пыриськиськом, и ваньзы опять тыпыр-тапыръёс ик-а. Ну, сыӵе бере ни озьы ик, котькытсы но тыпыр-тапыр команда кадь ик пыриськиськом. Гуртын. Ну, котькинлэн но сэре пӧламлы кыстӥськемез потэ. Шулдыр огазе. Но турист ваньзэ быгатыны кулэ. Слётэз радъясьёс командаослэсь интыяськемзэс, сое чебер но кулэезъя лэсьтэмзэс но дунъязы. Нош со вакытэ тылскем вылысь пуртыосысь котырак ческыт ӝук зын лосъяськиз. Ми адӟиськом, кыӵе милям спортсменъёс вань, кыӵе милям артистъёс вань. Со ведь луэ самодеятельность. Кин ке но ноку но сцена вылын ӧй вал, кин ке но ноку но кырӟамез ӧй вал. Нош милям тани КВН-ёсмы, турслётмы сётэ адямиослы ассэс возьматыны. Мар быгато соос. Праздник удалтӥз, егитъёс быдэс арлы кужым но мылкыд басьтӥзы. Нош тужгес но етӥз, визьмо но устолыко луиз таяз аре ёрос эмъяськоннилэн командаез. Ваньмыз вормисьёс кубокъёсын но кузьымъёсын пусъемын. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сарапул ёросын улӥсьёс пӧлысь 11 процентэз гинэ удмуртъёс, карын эшшо но ӧжытгес, 3 процентэз. Ёрос ӟуч луэ бере, удмурт кылэз тодон но дышетон милям тужгес но валтӥсь сюлмаськонмы, шуэ «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн ёросысь ёзэтэныз кивалтӥсь Нина Бехметова. Югдур воштӥськиз вань удмуртъёслэн берло ӧтчамзы бере, валэктэ тӧро. Бадӟым саклык висъяськыны кутскиз анай кылыз дышетонлы. Кылсярысь, туннэ Сарапул ёросын удмурт кылъя куать дышетӥсьёс шедьтэмын ини. Малпасько, что сентябре, сентябрь толэзе ӧдъяломы удмурт кылэз кытӥ ке факультативен, кытӥ ке нырысетӥ классэн ӧдъяса удмурт кыл урокен, кытӥ ке кружокен ӧдъяломы нуыны аслэсьтым анай кылмес. Туннэ воздушно-десантной ожгар кужымъёслэн нуналзы. 1930-тӥ арын кыкетӥ гудырикошконэ Совето Союзысь ожгар омыр кужымъёслэн Воронеж улосын радъям учениоссы дыръя 12 десантникъёс парашютэн куштэмын вал. Ӵапак отысен ожгар ӧнерчиос валазы, дунъязы парашютно-десантной частьёсты кылдытонлэсь кулэлыксэ но пайдалыксэ. Россиысь мукет каръёсын сямен ик, элькунысьтымы десантникъёс но туннэ ӧнер нуналзэс сӥё-дано пусъёзы. Ижкарын ялан ӝуась тыл сяна, десантникъёс пӧсь точкаосын бырыны шедемъёслы синпелет доры люкаськылозы. Мылкыд карисьёс Александровской шар вылэ вуылозы. Ожгар операциосын бырыны шедемъёсты бура ваёзы. Культура ужрадъёс ортчозы Эшъяськон монумент вӧзын. Воздушно-десантной ожгар кужымъёсын служба нуэмъёсты шулдыртозы элькунысьтымы крезьгуръя коллективъёс. Озьы ик ортчылозы спорт ӵошатсконъёс но мукет ужрадъёс. Сьӧлта черкогурт кылдэмез дырысен 420 ар тырмонзэ пусйыны дасяське. Юбилейлы сӥзем сӥё-дано ужрад ортчоз гудырикошкон толэзь пумын. Туннэ ёросын ортчись котькуд ужрад та котырес лыдпусэн герӟаськыса радъяське. Воштӥське, чеберске черкогуртлэн тусыз но. Юбилейлы котыр ваньмыз чылкыт но чебер луоз, шуо сьӧлтаос. Сӥё-дано ужрадлэн сценариез дась ни. Культура удысын тыршисьёс Сьӧлталэсь вашкалазэ но туалазэ, ож вакытэз нимаз люкетъёсын возьматыны чаклало. Кутске, кызьы вашкала Сьӧлтамес возьматыны кутскозы, первый блокез отын возьматоз, возьматозы Сибирской трактэз, ортче милям районамы Сибирский тракт. Отын ик вань милям сыӵе али малпамын, не только пиналъёслы, но и кинлэн как туристический маршрут разбойникъёс по Сибирскому тракту каремын, соин ик тӥни со блок тоже мынэ отын милям, тунсыко возьматонэз сыӵе. Дэбесын туннэ пулэсь скульптураосъя «Древо жизни» нимо кыкетӥез калыккуспо фестиваль усьтӥськоз. Удмуртиысь сяна, фестивале Мордовиысь, Белоруссиысь, Даниысь усточиос пыриськозы. Вить нунал ӵоже соос пӧртэм ужъёс бордын тыршозы. Удмурт мифологиен, семьяен, сямъёсын, нылпиосын, калык сям-йылолъёсын герӟаськем темаосты усьтыны кулэ луозы. Тодады вайтомы, коръёслэсь бадӟым киужъёсъя лэсьтонъя фестивальёс шаерамы 2002-тӥ арысен ортчыло ини. Арлы быдэ пӧртэм ёросын. Лэсьтэм киужъёссы со ёросъёсы ик кылё. Нырысь ужрадэ элькунысь гинэ кибашлыос пыриськылӥзы. Берлогес бордазы итӥськизы бускель но мукет Россия улосвылъёсысь пуэн ужасьёс. Кыкетӥ арзэ фестиваль калыккуспо инлыкен радъяське. Удмурт классик, прозаик, публицист но журналист Геннадий Красильников сярысь фильм кылдытыны малпазы писательлэн Ижкарын интыяськем музей-квартираяз ужасьёс. Со сӥземын луоз гожъяськисьлэн 90 аръем юбилеезлы. Туннэ музейысь ӧнерчиос фильмлы материал люкан бордын тыршо ини. Кылсярысь, пӧсьтолэзе писательлэн вордскем нуналаз музей-квартирае Геннадий Красильниковлэн чыжы-выжыосыз люкаськылӥзы. Пумиськонын шараяськем писательлэн улонысьтыз тунсыко учыръёс фильме пырозы. Кылдытэм кинолента дуно материал луоз удмурт литературамылэн азинсконаз, оско музейын ужасьёс. Асьмелэн туж ляб информационной базамы удмурт классикъёсъя, удмурт писательёсъя, интернетын но туж ичи, научной литературамы но туж ӧжыт, научной литература кылемын на советской дыръёсысь. Соин ик выльдон, не только выльдон, эшшо и паськытатоно на али сое, асьме туала условиосын быгатыны кулэ паськытатыны. Ижкарын туннэ выль будэтэм бакча сиёнъёсты сӥлы карон удмурт праздник ортчоз. Котькуд ар сямен ик выль радъяськоз кызьпу арамаын. Пумиськонлэн валтӥсь мугез — бакчаосын кисьмам емышъёс понна инкуазьлы тау карон. Сям-йылолъёсъя огинэ кариськыса, вашкала дырысен ини удмуртъёс вӧсям ӝукез но бакча сиёнъёсты веръяло. Празднике вуэмъёсты шулдыртозы удмурт эстрадаысь артистъёс, озьы ик фольклор ансамбльёс. Радъямын луоз вузкарон ярмарка. Ужалозы пӧртэм пумо площадкаос, отын шудонъёс, вожвылъяськонъёс, эктонъёс луозы. «Тужгес но удалтэм емыш» конкурсэ пыриськисьёсты дуно кузьымъёсын пусъёзы. Нош Можгаын выль емышен но бакча сиёнъёсын вӧсям ӝукен кунояськозы вуоно кӧснуналэ гинэ. Туэ нырысьсэ сое ёрос куспо инлыкен ортчоз. Отчы пыриськозы лымшор палась ёросъёсын улӥсьёс. Татын, Удмурт Элькунамы, ну, кылдоз дыр, малпасько, выль сыӵе площадка, выль удмурт праздник, выль, сое туж тросэз ярато, туж трос тунсыко пӧртэм традиция но ритуал ортчыто удмуртъёс та нуналэ. Мон малпасько, мукет калыкъёслы но туж тунсыко со потоз. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.